Minister di Deporte, señor Bishop, demas dirigentenan, señor Chirino, señor Van Eyck, representante di umpirenan, prensa, Liga Pariba, Liga Pabou. Bon tardi y bon bini na e conferencia di prensa aki en conexion cu e campeonato Intermediate Latino cu lo tuma lugar di 27 di juli pa 2 di juli aki na Kòrsou. Mi kier a pidi atenshon pa palabranan di District Administrator. E lo papia en extenso over di e torneo tambe. Ku bosan, señor Ernie Floran, District Administrator. Un di tur bon tardi. En berdad awe tardi nos ke papia un rato over di e torneo ku lo tuma lugar na Kòrsou otro siman ku Dios ke. Pero prome ke esei tambe nos ke bin ku algun informashon hopi importante di awe tardi, di hopi esei informashonnan general. E tambe nos ke laga agrado señor Norval Payo Faney. Iba palabra ku ta e presidente di e komishon organisadó di e torneo. Manera boso sa nos tin un komishon organisadó ku ta konsistí di Norbert Payo Funay ku ta presidente, Brian Goilo ku ta sekretario, señor Lando Chirino ku ta direktor di kampionato, señor Ernie Naar, ku ta komisario, Neldick Lourens, ku ta den e parti di material i fasilidat, etc. I Sandy Martina, ku ta hefe di Empire. Esei ta esunnan ku ta organisá e parti di e torneo ku ta tuma lugá na Kòrsou Internashonal di Intermediate. Nos tin tambe ki rato nos ke laga e sponsornan di nos ku ta tantu RBC tambe Ministerio di OEC a ser representá pa señor Bishop presentá. Anto despues bo ta e oportunidat di pregunta. Ora ku nos bai over di e parti invershonnan general nos ke bisa ku E torneo ku nos ta ban organisá ta un torneo latinoamerikano, ku ta paisnan latinoamerikano ta presentá den dje. Esaki ta nifiká ku ta tantu esnan di Karibe komo esnan di region latino, manera nos ta bisa ku ta Zuid Amerika, bin e parti Medio-Amerika manera nos ta bisa dje. Nos tin den e temporada aki tambe diferente selekshon ku ta sali bai representá Kòrsou afó. Bo tin esun di Senior League ku ta bai Puerto Rico ku ta djaweps awor dia 23 i ta bin bèk dia 3, ke men esei ta e torneo di Senior League di Karibe. Einan bo tin sinku pais òf sinku ekipo ta partisipá. E aña aki pa motibu manera nos sa di e tabata tin Covid e parti ekonómiko a un ròl hopi grandi den partisipashonnan Internacional, esei un rol tambe e aña aki durante di e celebracion di Senior League, caminda cu tin cinco ekipo so cu ta participa. Ya caba Puerto Rico a saca un schedule, contrario di loke normal nos ta haci, nos ta haci den congresillo, pero nos tin un schedule di esei caba y nos a post riba e nos Facebook di Curaçao Little League. Nos tin e torneo di Junior League tambe cu ta tuma lugar na Puerto Rico aña aki, ta di 8 pa 17 di juli. Esei nos a wòrdu di mèldu ku tin mas o ménos 12 pais ku ke partisipá, pero definitivamente nos ta hensá den kurso di e otro siman kuater paisnan ku ta bai partisipá den e Junior League na Puerto Rico. Nos tin Minor League tambe ku ta partisipá na Puerto Rico. Aki nan por di partisipá, Kòrsou ta partisipá den tur, dia 15 pa 24 di yüli awor. Mi ke trese dilanti tambe ku nos di parti di nos komo organisashon nos ta hopi gradisido sigur di parti di gobièrnu i tambe di RBC ku nos por partisipá na e torneonan aki. Dikon mi ta bisa esaki? Paso bo ta haña ku tin tin bia mal interpretashon. Mal interpretashon den sentido ku e ta yega asta na mi orea, siman pasá mi a tende atrobe Nan ta bisa, Ta buskando sèn pa kumpra ticket pa e muchanan bai afó. Ke men, esei no ta bèrdat, tur ticket ta kumprá. Ke men awe tardi mi a komand'é ku gobièrnu huntu ku RBC kier a entregá nos e ticketnan ofisialmente. Ke men e ticketnan di tur, sorry, di tur e selekshonnan. Ke men nos ta hasié aki ratu. Ke men ku boso por mira ku. Nan a wòrdu pagá dor di e, mi ta bolbe ripití, dor di RBC i Gobièrnu di Kòrsou. Tur tur gastu di haber di uniform, manera boso por a mira dos siman pasá, nos a entregá e timnan uniform i sobrá gastunan tambe ku ta mará na e torneo ta wòrdu kubrí. Ora ku papia di Little League ta bon pa nos spesifiké, nos organisashon yama Curaçao Little League, oke, Curaçao Little League. Ke men ken ku bini na bo porta a bin puntra pa Curaçao Little League pa kubri gastunan di ticket, uniform òf otro gastu, no ta nos. Ke men no ta nos. Tende bon, nos ke men tur gastu ta kubri. Hopi bia bo ta tende ku gobièrnu a yega na airport bisa pa pa buska muchanan ta mihó nan keda kas etcetera pasobra nan ku un kontribuí no ta bèrdat. E mester ke bisa ku for di tempu ku nos a lanta na aña seis nuebe nos organisashon te ku awoki semper bai nos tabatin e parti kaminda ku nos haña e support di parti di gobièrnu i bo bisa tambe ku ta p'esei nos ta hopi eksitoso. Na aña 2001 bin ariba einan RBC tambe drenta nos organisashon i bo bisa e eksitonan a bira muchu mas grandi di nos organisashonnan. Pasobra Bo ta haña ku tur aña nos por partisipá den tur. Nos a kuminsá for di e hóbennan awor ki foi ocho aña di edat ta kuminsá partisipá internashonalmente bin ariba awor ki te ku dieseis aña di edat. Esei ta hasi nos fuerte, esei ta pone ku awor ki nos tin un diesocho personanan ku a pasa den e parti di Major League i tambe ta pone ku awor ki nos tin 40 hóben ku a hunga den Little League ku a Ku a pasa den e parti e organisashon di Little League ku ta profeshonal awor aki. Tambe nos tin e parti empirenan, hopi bia nos ta kritiká nos empirenan su nan ta sóriko, pero nos tin un empire Rigobert, nan ta yama e Lollipop, mihó konosí Obispo, ku ta bay representá e region latinoamerikano e aña aki ku ta di Kòrsou, ke men nos empire di Kòrsou, den na Williamsport durante di e World Series. Pa bo yega World Series bo tin un wachtlijst ook di kuater aña. Ke men kuater aña, ke men si un umpire ke empaya einanan, ke men manera ku sa tur wega ta wòrdu pasá via ESPN, bo mester warda kuater aña largu pa bo yega. I nos tin un umpire riba e lista ei ku ta empayá e aña aki. I tur aña nos tin umpirenan ku ta empayá den World Series. Ke men nos organisashon tin e nòmber ayafonan. Mi por bisa komo a kaba e sali kongreso siman pasá tambe. Tabatin mas o menos 1500 partisipante den e kongreso aki. Tabatin sigur mas ku 900 di ei den e kongreso i ta masha masha hopi kambionan ta bini den e parti di Little League. Little League ta bisa oke nos ta un organisashon di mas ku 75 aña. E organisashon aki semper bai tabata hopi strak mará na reglanan. Un di e reglanan ku tabata sigur mará na dje ta e parti boundary. Anto esaki mi por bisa. E ta bon pa boso sa esaki ta un premisa ku mi ta bisa ku letterlijk ta bay los p'e boundary. Sí, esaki den aña e ta hopi chance den aña 2023 dia 27 awo ku ta djadomingo e dianan tin ku vota pero mi por bisa ku e ta kasi por bisa ta kla kaba. Esei ta Kon esaki ta bai ku den advisory board, wanneer boso sa mi ta miembro di advisory board i aña pasá nos a sinta oktober riba e parti aki, nos a diskutié, esei a bin dilanti despues ta bai pa e e kongreso internashonal. Kongreso internashonal kasi bo bisa e ta e ta e ta biba un landslide, ke men ke ta bai pasa i bo ta baña bo ku e ta bai a wòrdu anunsiá den oktober nei ku e boundarynan a wòrdu kambiá. E ta bira algo pa loko si, ke men ta bira algo pa loko, ke men ta bin ku su reglanan mará na dje. E reglanan ta ta keda, ku bo ta keda ku e ora mi papia di boundaries, mi papia oki, nan mi splika pa nos tur hende komo di, bo tin tres liga na Kòrsou, bo tin liga pariba, bo tin liga pabou i liga Willemstad, bo tin e mayornan den futuro tin mag ke bes kohe den kua liga nan yu ta hunga. Ke men ta bira mas ku a base di unda e mucha ta biba. Ke men esei ta e loke ku nan kasi den bini 23. Mi ke bisa ku bisa ora enda sosode algu pa loko pasobra bo ta keda mará si ku e kandidat di ekiponan ku bo tin mag di tin den e liga. E ta keda tambe na e e parti ku bo no por saka e mucha fi e aña aki den un liga mand'é otro liga e siguiente aña. Un di e e ofisialmente tambe a kaba. Na Kòrsou nos a sesei un par di aña kaba nos tin nos e Baby League na Kòrsou pero e ta bira T-ball ofisialmente di parti Little League. Ku e muchanan di tres aña ta bin entre tres ku kuater aña. Di mas yòn ku sinku, seis aña si. Ke men esei atrobe tin reklama la mi ta antisipá esaki na tres bisosan, pero kosnan ku di mes den nos kongreso ku nos bai tene lokal den sèptèmber, nos bai intens riba nan, ke hopi in depth riba nan pa nos por atendé. E parti boundary tambe tin ku kuminsá bisa ku e no ta bai bira ku ta e liganan ta bai atministr'é. E ta bai bira ku ta e district administr'é ta administrá e adrèsnan. Entonces si nos tin su reglanan para dje, pa bo ña bo ku wega chaka. Entonces esei ta bay bira e power teams ku nos yam'é, e power team den sentido ku bo ta baña ku ta e muchanan ku ta bon so ta bay un liga, te otro liga no tin un mucha den. Kimen esei no ta bay bira e kaso. Pero nos ta bay den nan hunto ku e liganan i bosan di prensa sigur ta pensa mas di esaki e ta bon pa e mayornan tambe despues sigui nan informashon, kimen so e sigui duna informashon di e parti aki. E e parti tambe ku ta bin ku ke introdusí, mi sa ku esaki si ta bai pero esaki si tabata un dje reglanan ku tin e e parti ku un tiki diskushon riba dje ku bo tin oki knockout rule, bo tin e blackout rule, anto ku bin ku e regla di ocho kareda tambe un hende promé. Ke mi ta bisa pa letterlijk den si bo tin un diferensha ocho kareda Den di sinku ini bo ta kabe wega etcetera, anto pa junior senior e ta den seis ini. Pero esei tin un tiki diskushon, esei nos no sa ku e ta bay bira algu ainda. Pasobra ya bo ta kita un ini fecha un sinan pa un etcetera. Ke mester si tin e opinionnan riba dje, nos tin wak kiko e elekshon ta bira despues. E kantidat di tres coach tambe pa diesdos hungadó, ke men normal e ta dos coach pa diesdos, pasobra kiko e anda hasi bo ta haña ku Hopi bia e den nos organisashonnan bo ta daña ku nos si Kòrsou sigur ku nos si, si no bai nos ta bai ku e kandidat i mucha ku nos ta e máksimo, pero bo ta haña aya afonan bo ta haña ku nan ta bai ku diesdos mucha, anto ta ta permití solamente dos coach. Den e kaso ke ta bai bira ku ta bai bira tres coach si bo tin diesdos mucha tambe. Ke men nan ta bisa ku e parti seguridat sigur, e parti guia, maneho etcetera ta bon tòg pa bo tin e mayornan. Den e esaki ke. E parti ora ku bo sali for di e minor ku letterlijk nan debe hopi énfasis riba e tres aña bin ariba te ku diesdos aña. Anto ora bo yega na e despues diesdos aña, diestres aña atrobe ta krea otro struktura di partisipashon tambe. Por esei nan tambe despues nos a splika ora ku nan bira asina leu. Nos ta bon splika e partinan ei. Ke bo ta haña junior ku senior intermediate ta bin otro struktura ku bo bai pas pa hunga nan den futuro. Sigur e parti kaminda di partisipashon nos ta wanta riba ocho wega minimal pa mucha anto diesdos wega minimal pa e club of e team. Eseinan ta bin kambionan tambe den nan. Ok. M'a bisa ora hati ei ku nos sponsornan ke menda di e pa mi bin bek riba e Intermediate Latin American Region Tournament loke ku e kampeonato yama. M'a bisa hoy ku nos di nos organisashon ta tres sponsor manera bo sa nos tin. Nos tin RBC ku ta sponsor nos, nos tin gobièrnu ku ta OICS, Ministerio di OICS ku ta Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport. Na papiamentu nan ta bisa enseñansa, siensia, kultura i edukashon, sorry, deporte, sorry, sorry, deporte. I tambe cru ku ta sponsor e parti di Men Camp, esei ta nos sponsornan, nada mas, nos no tin mas sponsor. No ku ta haña, nos no ta haña, nos tin masha hopi sponsor mes, hopi persona ku òf organisashon ku ke sponsor nos, pero nos ke respetá e tres sponsornan ku ta di parti Little League. Ta p'esei nos ta hasi. Ken pa tene e tres sponsornan aki na haltu. Bon, e parti di e torneo, mi ke laga señor e presidente trese e partinan aki dilanti di parti di torneo, wega den torneo asi. Oke? Si. Bon tardi, bon tardi tur presente. Mi ta contento di ta akinan y mi ke bisa cu mescos cu e e e idea, e meta cu tabata cu e torneo na Corsou di playoff Little League, e idea ta pa nos tin un bon torneo atrobe. Un bon torneo manera semper nos a organisa na Corsou, manera nos sa cu hopi pais ke bin Corsou semper, pa motibu di e forma cu nos ta trata trata nan. Sí, anto ta nifiká ku un bon torneo pa nos no ta nifiká solamente ku bo a gana e torneo, pero ku bo a organisá, ku bo a dirigí, bo a guia, bo a kuida e muchanan mas mas bon posibel. Esei ta hopi importante den Little League. Hopi bia nos ta mira e parti di ganamentu, pero Little League ta wak hopi tambe seguridat di e muchanan. P'esei tin diferente regla ku ta diferente for e beisbòl grandi pa kuida e muchanan. E weganan manera nos sa ta tuma lugar e aña aki tambe na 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 Poseis. Manera tabata ultimo temponan ku campeonato internacional ta tuma lugar na na Poseis. Lo tin un apertura oficial, e apertura oficial e ta mitad di seis dia ku dia djaluna, e djaluna di torneo einan. Abri e campeonato mitad di seis na na por seis. Ekiponan ku ta partisipá, normalmente nos ta tin hopi ekipo, pero manera señor Forlan a bisa ora atei, e situashon di covid, situashon di finansas a pone ku e aña aki nos tin menos ekipo ku otro añanan. Nos tin sinku ekipo di kua dos di Kòrsou, ta Aruba, Colombia, Kòrsou pariba, Kòrsou pabou i Mexico lo t'ei. Ta tin papia Un cierto momento cu mi kesa den intermediate no, cu Aruba tambe lo bin cu dos ekipo, pero finalmente nos a mira cu esey no a bira berdad. En todo caso nos a bay cu un campeonato di di cinco ekipo cu no mester ta menos emocionante, menos interesante cu esnan cu tin mas mas ekipo. E nos tin un congresillo manera normal, tur campeonato tin un congresillo y den e congresillo ey bo ta atende cu casonan tecnico di e campeonato. Einan bo ta palabrá reglanan, bo ta hasi nan kla p'e téknikonan ku t'ei, ku coachnan ku tur ku t'ei. Kualke situashon di pais di di vèlt tambe bo ta trata einan. Manera señor Furlan a bisa ora atei, Puerto Rico a saka un skema pero normalmente ta den e kongresio tambe bo ta trata e skema. Den pasado ora ku un ekipo yega lat, E ta ña ke skema presentá kaba, pero normalmente ta promé ku e kampionato kuminsá, sòru pa tur ekipo t'ei, anto einan ku tur ekipo presente ta forma e e skema. Pero si tin un un modelo ku kua ta usa pa yena e ekiponan den den e e skema. Anto normalmente den nos kaso, Kòrsou tin dos ekipo, e ekipo di Pabou a gana e torneo na Kòrsou, Anto semper ekipo ku gana e torneo tonga e prime time nos ta bisa ku ta anochi ku televishon anto e ta hunga na wak skema rato ta shete ora anochi si anto e ekipo di pariba ta hunga mas trempan e dianan ei kuator si kuator.